May sa kakabsat nga napara ken naayat apan nagkablao mi kada kayo. Daytoyen iti maudi nga Sabbath School Lesson Review tayo kadaytoy nga tawen ken daytoy a quarter. Kitagyaman tayo tani Apo Dios iti nang bendisyon kada tayo. Nakiadda kada tayo, nangidaldalan kada tayo. Tati inadal tayo kapsat iti maysa a napateg a libro ni Josue. Ad-adal ti pamati manipot kini Josue. Ket pa-check nga iti panaglipas tayo kadaytoy a quarter. Ni Apo Dios ket binendisyonan na tayo. Ni Apo Dios ket inted na dagiti amin a kasapulan tayo. Talged na materyalan nang nangrunay iti panagrangay iti na espiritual. Katagyaman tayo kakabsat, tamarik na tayo iti kasideg na, kadana itatang oras iti panagkakadwa tayo. So nga iti panangrugi tayo, dawatek nga agkakadwa tayo nga agadal. Ken kasapulan tayo iti tulong ni Apo Dios isong agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ama iyep kasmi iti dakkel a panagyaman mi ket ka. Iti panagtultuloy iti panangipakitam iti ayat mo kada kami. Inaldaw-aldaw manipod idi baro nga tawen inggana itatta. Naglabas kami o Dios iti tallo a quarter. Ket daytoy iti maudi nga quarter. Daytoy met iti maudi nga leksyon ngem kamadalen itatta nga tawen. Agyaman kami ama kasika iti nakiadda kada kami. Agyaman kami kadigiti adal nga nakita mi manipod ti libro ni Josue nga nangited iti biag panagrangay panagdakkel iti pagnagpamati mi ken ka. Dawaten mi nga rudo Dios nga bendisyonan na kami kada iti oras. Iti kamanen panangadal ti saom ket dawaten mi ama nga ti Santong Espiritu ti mangidalan kada kami. Iti naganap po Jesus. Amen. Akas di ko nakakabsat. Lesson number 13. Kitsakbay tayo nga sirken kahit ko nga agyaman kada kayo. All of you, awan labas, dahil iti panagsasaotay ng Ilocano niya, no agyaman tayo, awan iti labas. Amin kayo kakabsat, napateg nga paset iti daytoy nga programa nga ministry nga raramiden to. I call it a ministry, tapay. Simple nga ni Apo Dios inayaban na tayo. Ni Apo Dios inted na kada tayo dayjay at arigagay agserbi. And God has empowered us nga agbalin nga isuna iti dayjay laeng nga Dios nga ayaten tayo. Kada tayo meten dayjay ibaon na nga agserbi nga agpaay kenkwana. Dayjay panakipaset tayo kadaytoy nga panaginadal tayo kabsat. Ket ited tayo kadagiti gagayem tayo. Agyaman tayo launay. At this point, kahit ko kabsat nga mangi-mention iti sumagmamano kada kayo. Numampay inted ko agyaman kami awan labas. At dadigitay naayat nga anak ni Apo Dios nga us-usa rin na tapno iti panagministry iti kabsat yu ket agtultuloy. Saan laeng nga daytoy kakabsat iti raramiden tayo. We go for church visitation. Actually, kadaytoy nga lawas. Kabayatan nga adalin tayo daytoy. Nakasagana kami ken ni Mrs. Rafanan nga agrubuat tamapan kami kabsat iti nangibaunan ni Apo Dios apan nang sungbat iti awis dagiti kakabsat tayo iti distrito ni Pastor Jaymar Abang nga maaramid iti year-end fellowship iti balay ni Apo Dios
ijay Lugak Seventh-day Adventist Church, ijay Lugak, Lalo, Cagayan. It will be a long travel. Nabayag nga nagtungtungtungan mi as a family. Kunana ni Darwin, Daddy, kunana, kayam kadi nga ag-drive. Ket kunak, ni Apo Diyos iti kadwa tayo, kadwa mi. He will give me the strength. Tampay kakabsat nga kayat mi nga ag-drive, wano kahit kung ag-drive, wano personal iti panagbiyahe. Tano ag public ride kami, nalala ka. Apang kami ti puro exit, adda iti terminal dita ti Florida, mangala kami. Malabit, ingganay di apari, bumaba kami di junction, ijay, ayan ti magapit, and then take another bus, and then take another tricycle, makadanon kami kapsat. Ngem, kurang ti ministry. Tapay, pinano mi, akas jar aramiden mi, idi, ngaktibo kami pay, amin nga malabsan mi kakabsat, nga papastor, trabahador, ket isu dagijay apapanan mi. Isu ngagyaman kami, taday toy nga ministry kabsat. Ikarkararagan da kami. Akas ko na, adda iti maysa nga kabsat ko ni Brother Roland, ken ni Margie Agustin. They are very supportive. Adamit kakabsat ti kitay, kakabsat tayo iti local ni Brother Cherry ken ni Sister Gemma Concepcion, ni Raquel Katubig iti Spain, ni Jessie ken ni Eva Katubig iti California, ni June Subido iti Canada. Ket I would like to tell you a very special person, ni Engineer Ray Malyari. He is not a member of the Seventh-day Adventist Church. Idi nagkita kami kunana, Sir, kunana, ti kasasayaatan nga ipadamag ko ken ka, I am now a Christian. Engineer Ray was my student long time ago ito'y Osha Starlock Colleges. Adapela ang kakabsat iti high school idi. Hanang nga nalipatan digijay nga panangisursurok iti ay interject biblical truth ijay subject ni sursuro. Ket kunana, Sir, it guided me. Ket nang runa digiti kakabsat ko. Ni manong Joe, manong Diego, ken ni manang Carmen. Ni manong Dave, ken ni Loli. Ni Ruben, ken ni Ruby. Digito'y hidden forces kakabsat. Iti likod, iti panagserbi tayo. Ket agyaman tayo. Tada kayo digijay us-usaren ni Apo Diyos. I'll give you one example. Ni Sister Nancy Navarro Galvan. Kaya ko na naman nung kuna na, di kita isesend yung video, itid kumit kadagiti gagayim ko, nga Ilocano ko na. Adagamin iti chat group da, kaduan di kita'y retirees nga nagtrabaho iti Malacanang Palas. Tani Nancy work iti Malacanang nang nangruna iti panawen pay, day di Diyos ti alwad da nga ni Apo Lakay ko na tayo, ni Apo Ferdinand Marcos. Ket intun no maited kenkwana, wenno maalanan dayjay nga adal, just like this one, isend na kakabsat, kadigijay gagayem na. Ket kuna kano digijay gagayem na, I would like to greet now, digijay nga gagayem ni Sister Nancy. Naglawag ti panagilukano na, dayta pastoryo. Kunamo ni Nancy, when ang taga Santa Catalina, Ilocos Sur. And then jokingly they said, apay di kay pelag sa Batista, kunamit na ito Nancy. Kunamit di kay kung nagagayon na, di kami matin agsidsida, iti baboy. Now, what are we telling? You are God's instrument. Da kayo tus o sa rin ni Apo Diyos.
Saan kuma nga agsardeng kakabsat. Iti panagiinnadal tayo, ket da kayo laeng iti makangeg ken agadal. Nasisya at no, into no maalayo dayto, you share it also with your friends. Iti lesson tayo kakabsat, lesson number 13. Agpili kayo ita nga aldaw. Choose this day. Iti paset a mayulo kakabsat, ket masarakan iti Josue 24 versikulo 15 na isurat ket basaen tayo. Ket no dakes iti panagipagarupyo iti panagserbi ken Jehova, agpili kayo ita nga aldaw. No siya sino iti pagserbian yun to, ngem siya ken ti balay ko, agserbi kaminto ken Jehova. Iti coverage kakabsat, iti adalen tayo, it is in chapter 24. Di maudi a kapitulo iti libro ni Josue. Amun tayo kakabsat, nga the whole book of Joshua nga inadadal tayo is about covenant, tulag. Iti chapter 1, inadal tayo, the recipe of success. Isu iti panakitulag ni Apo Diyos, ni Jehova, ken ni Josue. Kayat ni Apo Diyos, nga ni Josue, example, iti maysa nga anak na, nga intunno, aramidin na dayjay anagtulagan da. Tainted ni Apo Diyos, dayjay a formula, iti panagbalegi. Ni Josue nagbalegi, sika ken iti siak amin tayo agbalegi may. Gapu kadayjay atulag. Ket no mapan tayo kakabsat, iti amin nga inadal tayo from lesson number 1, igana lesson number 12, at dalata nga maibaga dayjay tulag, the covenant. Ket iti chapter 24, isu iti panang pabaro, it is the renewal. Kadayjay atulag, collectively as a nation of Israel, and personally, akas maysa nga Israelite. Iti lesson tayo kabsat, ket nabingay iti tallo. Umuna, titulag, isu iti tulag, iti ayat. A covenant is of love. Basahin tayo, ket adalin tayo, iti versikulo 1 ingana iti 13, iti chapter 24. Ket ni Josue, insalaysay na, he narrated what God had done to Israel. Umuna ko na, inayaban ni Apo Diyos ni Abram, nagbalin nga Abraham, manipod kadayjay a pamilya na adulterous family. Mikadwa ko na, pinalubusan ni Apo Diyos ni Jose ken iti pamilya na nga napanday ijay Ehipto. In palagip ni Josue nga kunana ni Apo Diyos inbaon na ni Moses ken ni Aaron tapno waya-wayaan da iti Israel manipod iti pannakaadipen da iti Ehipto. Sa inusarpay, kunana ni Josue, ni Apo Diyos ni Balaam, nga tinandanan iti ari, nga apan nang idadanas, he will have to curse Israel. Ngem ije dalan, adda iti inaramid ni Apo Diyos. Dayjay lugluganan ni Balaam nga donkey started to talk. Ket inbaga na dayjay nga mensahe
Nga kayat nga ibaga ni Apo Diyos nga agpaay iti Israel. Instead of cursing, kunana, you must bless Israel. Dayjay ti inaramid ni Balaam. Inbagapay kakabsat ni Josue. Nga ijay paggugubatan ni Apo Diyos nakibaet. Ket inbaon na dagiti alimbubuyog dis nga apan na nga sinilod ket apanda nga inabak dagiti kabuso. Would you imagine at war? They were at war. And then God sent an army of beasts. Dagiti dadakkel nga ket nagpigsa iti gita na alimbubuyog. And then, finally, kunana ni Josue, he reminded them, God gave you Canaan. Ket ijay verse 14 kakabsat. Imay iti maysa nga challenge nga inted ni Apo Diyos baeten ken Josue kadagiti Israelitas. Naisurat ket bataan tayo. Ita nga rod, agbuteng kayo ken Jehova, ket agserbi kayo ken kuana iti nadalos ken kinapudno. Kang kanayon daytoy umay kakabsat. Agbuteng fear God. Dayjay pa nagbuteng saan kakabsat nga daytay agpagpagirgir ka nga di mo maawatan tiriknam. Daytoy sao a panagbuteng, it is more of worship. O-A-W-E. Intun no makitam, dayjay kinadayag ni Apo Diyos. Umayto dayjay pudno a panagdaydayaw. I will have to repeat that. Ingga nga saan tayo kakabsat nga agbalin a kapadasan tayo a personal encounter with God. Ket makita tayo who God really is. Umayto kada tayo dayjay kapadasan iti panagserbi anapnuan iti kinadalos ken kinapudno. Go back to the experience of Isaiah, iti chapter 6 ti libro na. Inpakita ni Apo Diyos, dayjay dayag na. His throne was so bright. Dayjay buok na kabsat, covered everything. Ket adda digiti angheles, the cherubim, they covered their face and started worshiping the Lord. Idi nakita ni Isaiah dayjay kunana, woe is me. Ni Apo Diyos intun no makita na bangeg na dayjay nga asog tayo. Kalpasan ang nakita tayo dayjay dayag na. Adda iti aramidin na. God commanded an angel adda kabsat dayjay ipit na atong napan iti altar ket nangala iti sibibiyag a bigang. Ket nagtayab, ket insagid na, iti bibig ni Isaiah. Kunana ni Apo Diyos, now all your sins, all your iniquities are taken away from you. Ijay laeng asinungbatan ni Isaiah, dayjay nga calling ni Apo Diyos. Whom shall we send? Who will go for us? Immediately, kunana ni Isaiah, adtuyak Apo, here am I, Lord, send me. Dayjay ti kapadasan kakabsat iti Israel. Dayjay iti karit nga inbaga
ni Josue. Agbuteng, worship kini Jehova. Ket intun no agbuteng tayo kini Jehova, umay dagi panagserbi tayo ken kuana iti kinadalos, ken iti kinapudno. Laglagi pa nyo. Dejay tarigagay ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, thou shalt love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Kasano nga maited kada tayo daytoy a panagserbi. Inton no makita tayo dayjay a kinaimbag ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Kita nyo di ornos na kapsa. Joshua narrated to the children of Israel the acts of God. The acts of God. Dagiti aramid ni Apo Dios. Agbalintumit kada tayo apudno dayjay. Nga dayjay nga aramid ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Mangiduron kada tayo. Nga agserbi. Nga napnuan iti kinapudno. Napnuan iti kinadalos. The God who calls you is the same God who will empower you. Iti may kaduang kapasit ti lesson tayo kapsat. Titulag iti talged, a covenant of security. In palagip kakabsat ni Josue, ket kunana, ikatenyo kadagiti Diyos, isudak kadagiti amayo ang nagserbida iti balasiw iti karayan, ken sadi Ehipto. Lagipan tayo kabsat, nga dayjay nga adda ijay Kanaan. These are new generation of Israelites. Ni Josue ken ni Caleb laeng iti nataengan. Kuna magore ka pastor, no 40 years apan da pahila nataengan, jokingly gamin adda dayjay panangibagbaga tayo. Life begins at 40. Kayat ng asawan, dagijay nga adda ijay Kanaan itata. Iti lesson tayo. Nga isu iti kayat ni Josue nga makitulag damanen kini Apo Dios. Our new generation, 40 and below. Dagitoy kagabsat, digitay kuna tayo nga duri iti ilit Israel. Natibkerda. No daduma digitay padak nga senior citizen. Dayti naaramid kakabsat nga reunion, meeting dagiti retirees iti Northern Luzon Mission. Wenno ti iglesia tayo nga agnanad dayta ti Northern Luzon Mission. Naramid ijay mission tayo di Artatio. Kaya dagsangput da, kaya may tati fellowshipping. Naudi kami kani Mrs. Rafananta, naggapo kami pa ito'y Herona. Kaya pagyamanan mi kani Apo Diyos, tayo di nakadanon kami di jay. Hamping nga nagrugi iti programa, adupa lang yung fellowship. Kaya siyempre waras mo di pa nagkitam. Makitam digiti, nakitak digiti kakaduak ang nagrugi iti trabaho. Malagip ko digiti awanan kakabsa. Oh, there's so many leaders nga inted ni Apo Diyos nga nangidalan nakipagtrabaho iti trabaho natin Northern Luzon Mission. Awanan ni Pastor Larry G. Fair. Awanan
ni Pastor Daniel Villoso. Both became presidents of Northern Luzon Mission. Awanen ni Pastor Roger Valdez. Awanen digiti kakaruba mi jartatyo idi nga retirado napandan ang naginana. Idi kita digijay kakadwak a retirees. Kuna agyaman ak apo ta adda digiti sumarsaruno nga generations. Di nagpapasyar kami kadigiti iglesia. Ito ka rin yung Seventh-day Adventist Church. Dagiti papanglakayin da kakabsat. Maikwan ni pare Cheg, pare nga Dugay, Brother Jimmy. Ti kakadwa na, Manny Rumbawa, ni Elder Uno Mendoza, kini Jerry Cariaga. Digiti iway ko, idi district pastora kita. No, agpa amyanan, kunak ka digiti kakabsat ita paniki, ay ka, digiti papanglakay nyo, lalakay kunak. Ni Manong Manuel nga Mentisabal, ni Urito'y Bintindilya, nag-set aside ni Sir Armando Ildefonso ta tibaruna nga ni Aris kini digiti kakadwa na kapsat. They are young. Hindi na pang kami ijay San Juan, dan ni Jonathan nga Rosete. These are the young bloods. Digito'y ti katungtong kakabsat ni Josué. Ket iti kunana, anya, nga laglagipin nyo kunana, ikatin nyo dagiti Diyos. Nga inaramid digiti amayo ang nagserbyanda, idi addada iti balasiw iti karayan. Anya nga karayan? Jordan. Dayjay kabsat iti saanda nga nabalasiw dagiti umuna nga generation ti Israel nga rimuar manipod iti Egypto. Apay, gaputa ijay Jordan, amo tayo istorya, ijay Jordan, nangipatulod ni Moses iti 12 nga spies coming from the 12 tribes of Israel. Ni Caleb ken ni Joshua ang iti nangibaga, iti naimbag adamag ngem daksang gasat. Ulitek, ngem daksang gasat. Pinati dagiti Israelites. Dagiti 10 ket saanda ang nagtalek ken ni Apo Diyos. God allowed them to wander around the wilderness for 40 years. Ket ijay, natay amin arimwar, manipod di Egypto. Inted ni Apo Diyos, iti new generation. Apay, nga kayat nga ipaikat ni Apo Diyos dagiti Diyos sen. Remember, ijay 10 nga bilin, inbilinan ni Apo Diyos. Di kayo agdaydayaw kadagiti kinitikitan. Di kayo nga agaramid kadagiti Diyosen. Kunana ni Apo Diyos, I am a jealous God. Dayjay nga jealousy ni Apo Diyos, it is out of His heart of love. Maawatan tayo kakabsat, nga may sa at tao ang managbasol, dayjay sao nga possessive, dayjay sao kakabsat nga jealous. Isu nga inbagana ni Apo Diyos, nga dayjay rukod iti panagayat. No ayaten tayo ni Apo Diyos, ayaten tayo iti amin a puso, iti amin a kararwa, iti amin a pigsa.
No, dayjay sao nga all, amin ket ited mo ken Apo Dios, amin a pusom, amin a kararwam, amin a pigsam, awan iti ibatim nga agpaay kadagiti Diyosen. Isu nga kunana ni Apo Dios, there is danger in idolatry. In palagip na kakabsat, dayjay kapadasan da nga pinilit da ni Aaron nga nagaramid dayjay golden calf. Nga ijay iti imayan di pungtot ni Apo Dios. Ngem anyalakit din ta nakibaet ni Moses. Malagip yu dayjay kunana ni Moses, Apo, no aramidem dayta nga panggapo, you have the right. Ngem pangaasim, no sumet lang ti aramidem, ikatem itinagan ko iti libro iti biag. What a leader. What a leader. Ti maudi nga paset iti lesson tayo kabsat. Titulag iti waya-waya. Covenant is of freedom. Isu nga iti title iti lesson tayo, agpili kayo ita nga aldaw. Saan nga piliten ni Apo Dios iti sa sino man ang makirelasyon kenkuana. Kunana ni Josue, agpili kayo ita nga aldaw no sa sino iti pagserbyan nyo. God respects our decision. Tapay, He gave us the gift to choose no sino iti pagserbyan tayo. Iti nagbalin nga example, isuna ni Josue. Dati kunanan ni Josue, ngem iti siyak ken iti balay ko, agserbi kaminto ken ni Jehova. But as for me and my house, we will serve the Lord. Dayjay nga tulag, that covenant. Ket inilimet dagiti Israel. Denggen yu iti sungbat da kabsat. Iti Joshua 24 verse 16 na isurat ket basaan tayo. Adayu kada kami nga idyan mi kuma ni Jehova. Tapno agserbi kami kadagiti sabsabali adi Dios. Anyan kakabsat nga nagpintas. Akas di pa nang recap tayo ti lesson, anyan nga nagpintas. When leaders set example, their followers follow. Isungan niya po Jesus ket kunana, anya nga rudno ti leader ket bulag. Ket suruten iti pada na a bulag. Ni Josue kakabsat, inkabil na dayjay a pamilyana ken isuna anang ipangulo iti pamilyana. Kadayjay nga oras iti panagpili. Nagpintas kakabsat in any circumstance. When we make a commitment, adda dayjay services tayo kakabsat anya. The other week, napanak ket inusarnak ni Apo Dios kakabsat to talk with the workers of Mountain Provinces Mission. Nakawatak iti maysa nga message nga naggapu kakabsat iti executive secretary dyan ni Pastor Jemuel Pulito. Ket kunana pastor, we are inviting you, tidna dya surat, to lead out in a study with the workers of Mountain Provinces Mission.
Amo tayo kakabsat, amo tayo, nga iti naikabil a programa tayo itata, agpaay, iti panagplano, iti masakbayan. The general theme is grounded in the Bible, focused on the mission. Anya dayjay a target iti church tayo kakabsat. Nga intuno umay nga 2027, the Christian world will be celebrating the 2000th year anniversary iti baptism ni Apo Jesus. Asumrek kakabsat iti public ministry na. As a church kayat tayo, nga agbalin tayo kakabsat nga datayo ti instrumento nga usaren ni Apo Diyos. Ket iti theme nga maikabil kadagiti meeting tayo itata. Naramid ti constituency meeting, General Conference, Division, Union, ingganay ti local missions. Naikabil kakabsat iti background. Integrated formation. Dayjay ti theme nga intedda. Iti Mountain Provinces Mission kanya. So agyaman na ni Pastor Valentin Aplod, presidente ti mission tayo dyan. Ken iti kaduan ng administrator ni brother nga Oliver Budayaw, treasurer, ken executive secretary nga nagsurat kanya. Kunak ni Pastor Polito, how many standings will I take? Pastor ko na upat. Kunak ken kuanan, I will deal with the general theme, focused in the Bible. No, grounded in the Bible, focus on mission. So, upat kakabsat. Anya DJ na kunanan ni Pastor Polito, Pastor kunana, the last is a commitment. Kaduan nga ramiden tayo kakabsat when we have a general fellowship, when we have meetings, we have a commitment service. Nagpintas no dayjay a commitment service. Dagijay anang ipangulo, wenno mangipang pangulo. And I like what was done at Mountain Provinces Mission Headquarters di Baguio. The first who came to be committed, to commit themselves was Pastor Aplod, the President, and his family. Pastor Pulito, the Executive Secretary and the family. Brother Budayaw and his family. Apay, they set an example. Isungat ikunana ni Oswe, da kami. Ket gaputan nakita dagiti papanglakayen. Simungbat damit. Adayo kada kami nga idyan mi kuman ni Jehova. Apay ta nakita da, dayjay a leadership ni Josue. Nakita da dayjay panagbiag ni Josue. Nga ni Apo Diyos pudno kadagiti karkarina. Because God never fails. Dagitoy apapanglakayan ken ti Israel were able to stand and say, uray da kami met, Brother Josue, aramidin mi ti inaramid mo. We need leaders like Joshua to set up an example of true commitment and leadership to the Lord. We need leaders. Ngayon, tuno tumadir, digitoy nga pinili ni Apo Diyos kapsa. Digdi anak ni Apo Diyos, makita da digdi dayag ni Apo Diyos. Kang kanayon tayo nga ibagbagano at that introduction, mailingid kuma, bagada janagan jay speaker, behind the cross of Christ. Kakabsat ko, sika, ganiti siya. Ti pinili ni Apo Diyos ang makipaset iti trabaho na. Agsipot na Sabbath school class na ito niya, sika, mabalin nga district pastor.
sika mabalin nga church elder, sika mabalin nga Sabbath school facilitator. We're no mere members of the Sabbath school. Ngem may salaeng kuma iti pagtitimpuyugan tayo. Let us be united to have a commitment to be of service to God. Anya iti napasamak. No kitain tayo kakabsat iti insurat ni Josue, I praise the Lord. Iti Josue 24, versikulo 29, ingana ti 31, na isurat ket basahin tayo. Ket naaramid iti kalpasan dagitoy abanag when God used Joshua to challenge Israel. Ani Josue nga anak ni Nun, nga adipen ni Jehovah natay idintong agtawen iti sangagasot ken sangapulo atawen. 110 years. Ket isuin punpunda iti sakop iti kukwa na ijay tinat sera. Nga adda ijay katurturudan iti Efraim, iti amyanan iti bantay gaas. Verse 31. Ket ti Israel nagserbi idi ken Jehova iti isu amin nga alaldaw ni Josue. Ket amin nga alaldaw digiti lalakay ang nagbiag idi kalpasan ni Josue. Ket nagkamuday ti kadagiti isu amin nga aramid ni Jehova nga inaramid na idi nga agpaay iti Israel. I like the record. Kunala, ti Israel, nagserbida kini Jehova. Iti isu amin nga alaldaw ni Josue. Idinatay ni Josue, kunala ket amin alaldaw dagiti lalakay ang nagbiag, idi kalpasan iti aldaw ni Josue. Sanay nayon, ket dagiti alaldaw, dagiti amin nga Israel. Taapay, dagitoy sublyo-subyenda, iti kinaimbag ni Apo Diyos nga inaramid na nga agpaay iti Israel. Kasjay kumamay iti pamilyam kapsat ko. Kenti pamilya. Kasta kumamay ti iglesia tayo kakabsat ko. Nga dayjay apan nagserbi tayo. Adda dayjay kang kantaan tayo. Rub. Apay. Instead of allowing problems to enter into the church, intun no makita tayo, dayjay kendagiti inaramid ni Apo Diyos in our individual life, in all the lives of the collective members of the church. Ni Apo Diyos, iti madaydayaw. I could imagine and I would believe. Ngayon to no tumakder tayo kakabsat, iti sangwanan ni Apo Diyos. Kunanto ni Apo Diyos ken ni Josue, well done, faithful servant. You have been faithful in little things. I will make you rulers of great things. Ad-adal, iti pamati, nga agpaay, kada tayo, nga inadal tayo, iti libro ni Josue. One last example. Ni Josue in Bagana, as for me and my house, we will serve the Lord. That is also my commitment. That is also your commitment. Ni Apo Diyos, iti mang bendisyon kada tayo. May I greet you, kakabsat. Advance, Happy New Year. Ta into no Sabado, 27, manulang aldaw jayan. Happy
Ni Apo Diyos insagananan, iti baro nga lesson tayo, nga agpaay iti first quarter, iti 2026. Iti paulo na, Uniting Heaven and Earth. Christ in the Philippians and Colossians. Let's make a date. Into numay nga lawas lang tayo. Agkakadwa tayo tumanan. Babaen titulong ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakamsa. Managayat kan managparabor ng Diyos sa giyaman kami launay. When ama giyaman ka, iti kinamanagayat mo. No kasano iti panangayat mo kini Josue, ni Caleb, kandigiti Israel, nga pinalubusan po Diyos, nga balasiwan na iti karayan Jordan, kat inted mo kadakwa na dahi inkarim, adaga iti kanaan. Da kami mat an espirituan nga Israel, Papa. Tulungan na kami iti panagpagpag namin. Tapno makita mi kuma, nga danday dyan na ilangitan a kanaan nga insaganam nga agmay kadakani. Sika nga Diyos nga nung nagkari kat kabaalam atong palam dyan nga kari. Ama tulungan na kami. Makipagpakaasi kami o Diyos. Nga kadaytoy nga isisirik mi manen iti baro atawen. Ipalagip mo kada kami digiti kinaimbag mo iti naglabas. Tapno mabukal kanyami dahil nga pamating awan ti panagamak mi. Puddo launay amat imbaga. We have nothing to fear for the future except when we shall forget how you have led us in the past. Matalik ka, Ama. Sursurwan na kami man nagmatalik. Iyat sugmi manen, iyasideg mi manen digiti kakapsat mi. No adda digiti parparikot daw Diyos. Parikot ti pamilya. Parikot iti na materialan kanya fisikalan. Nang nangruna o Diyos ti parikot iti problema ti espirituan. Ama nga naayat amang ted dagiti sumbat dagiti pagkasapulan mi. Tulungan na kami o Diyos. Kadaytoy itedmin iti dakkel a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Agyaman kami launay. Itinagan na po ni Jesus. Amen. Ken amen. Ingganan no umay nga lawas manen kakapsan. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Kas di kanayon mi nga ibagbaga. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten na kayo. Remember, the outline of our lesson is ready for you. Imbag nga rabi tayo maamin kakapsan.